Fun Friends, ketemu lagi dengan channel kita. Hari ini akan belajar membuat slime. Slime-nya kayak gini. Ya, ini nggak lengket. Oke. Cara membuatnya, bahan-bahan yang kita butuhkan adalah sampo. Ini bisa sampo apa aja. Terus balon, ini balonnya kayak gini. Terus wadah dan pengaduk. Kita pakai kayu. Oke, caranya kita buka. Ini gini. Ini kita tambahin lagi. Ini secukupnya aja. Ya, kita tambahin lagi. Udah ya. Ini udah semuanya. Sekarang kita tambahin sampo. Ini samponya boleh apa aja, terus diaduk. Kita aduk. Kalau mau kasih pewarna makanan, kasih aja yang kuning. Ya. Oke. Ini udah jadi. Ini tinggal dimasukin ke freezer. Ya, kita masukin ke freezer. Ini udah jadi, udah dimasukin ke freezer. Jadinya seperti ini. Ini kita kasih di pewarna makanan. Kalian bisa kasih pewarna makanan warna apa aja ya. Bye. Jangan lupa like and subscribe, oke?